Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ada cowok yang mau gue kenalin sama lu. Perjaka dong. Bagaimana? Mau nggak? Kapan lagi dapat perjaka tulen? Oh, lu masih di luar kota. Besok bisa apa kagak? Ya udah, besok gue tungguin di rumah ya. Pokoknya lu dandan yang cantik dah. Kalau perlu, lu nyewa make up orang nikahan biar kayak nganten baru lu. Gimana Jeng menurut Yey? Duh, cucu meong deh dua-duanya. Eke yakin pasti dia berdua tersepona lihat kecantikan Eke yang membludak membeledak. Secara Eke kan yang tercantik di klub sedot, iya kan? Iya kan? Iya aja deh daripada Eke lu banting. Tapi toinya respon kagak tadi Jeng? Ya biasa Jeng, masih malu-malu monkey. Ntar juga kalau udah akrab dia nyakar duluan Jeng. Yaudah, lu mau balik apa gimana Jeng? Di, Eke kalau udah serius tancap terus Jeng. Masa Eke pulang tanpa hasil? Ya terus lu mau tidur di mana? Yaudah, gimana kalau ya cariin Eke kontraktor buat bobo cantik? Ada sih kontrakan dekat sini. Tapi penuh apa enggak ya? Coba Eke telepon dulu ya. Halo Pak, Iya halo, ngapa Marno? Marni. Kontrakan ada yang kosong apa? Lah banyak Mar. Buat siapa emang lu? Ini temen aku mau ngontrak. Temen lu cowok apa cewek? Dibilang cewek, tapi dia laki. Dibilang laki, dia kayak cewek, Pak. Ya kagak udah kagak. Kagak nerima makhluk kagak diantar gua. Buset, dia mati tut. Gimana, Jeng? ACC enggak? Kagak nerima bangsa jin dia, Jeng. Di, sialan. Masa Eke seguri ini dibilang sebangsa jin? Terus gimana dong, Jeng? Yaudah, kita coba ke kontrakan Haji Marjukinya. Kontrakan sebelah. Siapa tahu dia mau nampung jin. Nampung elu, Jeng. Dari namanya aja udah haji, pasti nolak. Lah, belum tentu, Jeng. Kemarin aja Eke digodain. Saking ngajak ya, Ki. Kalau muda dikit mah udah Eke sedot, Cin. Yaudah deh, maringon. Mari kita ngontrak. Kangen ke puncak deh. Gimana ya kabar mereka? Bang Toing, Bang Doer, Bang Kauk, sama Cimeng juga. Pengen main, tapi bingung alasannya apa. Duh, kenapa jadi kepikiran terus ya? Apa gua alasan traktir mereka makan-makan ya? Terima kasih Om Kontel giftnya. Pak Santul. Terima kasih Po udah bergabung. Jangan lupa tap-tap layarnya ya. Sembari nge-gift kapal tongkang. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Baroh. Lah, gak sih kamar lo nyampenya. Iya Pak, habis naik jetpan tadi. Buset, kagak sekalian naik buruk. Bagaimana kabar lo? Sehat Pak. Gimana Pak perkembangan grup Mama Cablak? Biasa, masih suka ngadu-ngadu emas. Iya, lu beneran belum pernah kawin kan ya Roh? Tahu deh ya, gue lupa. Tapi seinget gue sih kawin doang Pak, nikahnya belum. Hehehe. Buset, tapi status masih perawan kan ya? Status mah aman Pak, masih perawan. Maklum, kelamaan di luar negeri, jadi kagak inget masih perawan apa kagak. Iya, mana Pak orang yang mau dikenalin ke saya? Udah caranya lu demen Roh, secara masih pre kayak sayur kol baru dipetik, ibarat buah kesemek mah masih renyah Roh. Buset, kesemek renyah. Iya udah, yang penting dia mau Po sama saya. Nah begitu dong, emang itu yang gue mau. Jangan pilih-pilih, mbak aja udah. Ayo. Ntar dulu gue panggil anak gue dulu ya. Wer. Ngapanya? Keluar Wer, penting. Iyalah, paling nyuruh beli seblak. Pesan online aja sih. Bocah ya, kalau disuruh-suruh ya. Gua kutuk jadi sambal goang lu. Udah buruan, penting. Kata kutuk mulu begitu mulu. Mau buat apa? Anaknya jadi sambal goang. Et dah. Buruan, bibir karet. Iya, ini lagi jalan. Astaga. Udah buruan, lu telepon Toing, suruh kemari. Bilangin kalau Nyak punya rekomendasi bagus nih buat dia. Nyak, nyak, pakai segala rekomendasi biasanya. Makan singkong rebus aja, masih seret. Kak. Ngomong mulu lu, bukannya udah telepon sono gitu dah. Et, gua cocol lu bibir lu. Iya. Halo, Ing. Disuruh kemari sama nyak gua. Tahu dah, katanya sih penting. Oke, gua tunggu. Enak amat ya, ngadem sore-sore. Andai ada wanita cantik yang menemani, udah pasti indah hari-hari gua. Tapi sayang, semuanya mimpi. Permisi, Bang. Kaget ya melihat kecantikan Eke yang membludak-meledak. Ma, Bang, cari siapa ya? Ih, sembarangan. Eke udah full custom, dipanggil abang. Panggil aja Ayang biar akrab. Ayang waring apa ayang bangkok, Bang? Tahu ah, susah deh dibilangin. Eke itu wanita separuh lunas tahu. Lah, Li, udah nemu jodoh, Li? Jodoh-jodoh wasaido. Kagak lihat lo bentuknya begini. Lah, ini juga, Li, lumayan buat dandan-dandanin genteng bocor sama manggul buras 10 gantang. Ih, apa sih? Jangan so asik deh. Bilang aja, iya sirik kan? Eke deket sama abang ini. Buset deh, ikhlas banget gue, Neng, sumpah deh. Kagak ada sirik-siriknya sekali gua. Malah gue hidup banget, sumpah deh. Pas bener, Neng, temen gue emang lagi nyari jodoh ini. Serius, Bang? Ya ampun, berkah, berkah, berkah. Lu jangan ngomong-ngomongin aja, Mang. Ya ilah, hiburan, Li. Hiburan mata lu semplak. Udah deh, jangan pada ribut. Kemudian kita bobo yuk. Wah, pas banget, Neng. Jali di rumah tinggal sendiri, Neng. Kagak ada yang nemenin juga dia. Setan sungkem, gua potong gaji lu. Lah, kemana, Bang? Kok Mbeb ditinggal sih? Besok-besok langsung sikap aja ya, Bang. Neng, biar dia kagak kabur. Dia emang begitu, maluan orangnya. Ayo aja potong gaji gua lu, Li. Gua komporin terus sampai meleduk lu. Sabar ya, Roh. Wer, Toing lama amat. Lah, mandi dulu kalinya. Paranin udah sana cepetan. Iya, ntar juga kesini toingnya. Dua lagi PW ini. Bibir muak, cepetan paranin. Kalau kagak, gua agak masakin lu. Et dia, iya. Sabar ya, Roh. Orang sabar, pantatnya lebar, Roh. Iya, selalu aja, Pok. Gue juga sekalian main kan sama lu. Udah lama kita kagak mangkal bareng. Masih inget aja lu waktu mangkal. Iya, sekarang lu lagi jalanin bisnis apaan, Roh? Kayaknya sibuk banget. Sekarang gue lagi jalanin bisnis jual beli kodok, Pok. Makanya gue sibuk keluar kota. Soalnya banyak pesanan dari orang-orang Cina, Pok. Emang enak ya daging kodok? Kata orang sih daging kodok enak. Tapi masih enakan daging tak bertulang kan? Iya kan? Hehehe. Kalau itu mah jangan ditanya, Pok. Semua wanita suka daging tak bertulang. Hehehe.